maalesef bunlar masum gözüküyor ancak bir anda kabusa dönüşme ihtimali var. Dikkatli olmak gerekiyor. Cumartesi gecesi yaşandı. Saat 12.30-1 aralığında arkadaşlarımızın evinde misafirlikteydik. Sehpanın kenarında oturuyorduk hep birlikte. Sehpanın ortasında da biyoetanol şömine diye geçen dekoratif amaçlı, yani en fazla maksimum 30 santimetre çapında böyle ufak bir şömine vardı. Maalesef çok ciddi şekilde patladı. Hiç göründüğü gibi masum bir ürün değil. Olay anını hatırlıyorum. Sönmüştü. Sanırım o haznesi tam soğuduğunda yakıt konulması gerekiyor. Belki tam soğumamıştı. Arkadaşım yakıt ekleyince o anda birden bomba gibi patladı. Ve benim üzerimde ciddi yanıklar oluştu. Yani hani ben şahsen o panikle yandığımı bile fark etmedim. Eşim bana doğru koşunca, önüme bakınca anladım yandığımı. Çünkü her taraf yanıyordu. Asla suyla sönmeyen bir yakıt, söndüremedik. Sitenin güvenliğini çağırdık ve yangın söndürme tüpüyle ancak müdahale edip söndürebildiler. Ve durduğumuz bina 4 katlı bir binaydı. 4. kata kadar da islerimiz ulaştı. Yani bulunduğumuz alan yaklaşık 20 metrekarelik bir alandı. O alanın içindeki bütün eşyalar yanmış. Yani benim eşim o sırada Allah'tan patlama esnasında o anda orada değildi. Sesi duyunca koştu mutfaktan. Diğer arkadaşlarım da ayaktaydı. Yani o ürün direkt bana patladı. Ben tam ona yakındım. Diğer arkadaşlarım benim bu kadar yandığımı da fark etmedi. Yani eşim daha çok benimle hani ilgilendi. Çünkü ben alev alev yanıyordum. Yandığımı da fark etmedim. Etrafın yandığını görünce hani komple dirsekten altım yandı. Çünkü o patlayınca ben refleksle şöyle yaptım. Şu bölgem komple yandı ve yani göğüs altı bölgem kasıklara kadar komple yandı. Hatta bu patlamadan bir 5 dakika öncesine kadar bunu konuşuyorduk ve ben internetten bakıyordum, hani daha üçgenleri vardı, uzunları vardı. Yani sipariş verecektim. Bunu konuşuyorduk, ne kadar güzel ambiyansı var diye. Bunun üzerine olması çok ciddi şekilde gerçekten yani şaka gibiydi. Kimse evine bu ürünü sokmasın. Evet, çok güzel görünüyor ama hiç göründüğü kadar masum değil. Gerçekten ambiyansı çok güzel ama inanılmaz tehlikeli bir ürün. İnanılmaz tehlikeli. Minnacık 30 santimetre çapında bir ürün her şeyi yaktı, evdeki her şeyi. Bir şömine yakıtının, şöminenin patlaması sonrasında yaralı olarak hastanemize getirildi. Kendisini yaklaşık %30 civarı, bazıları grade 3 derece olabilecek ağır yanıkları mevcuttu. Geldiği andan itibaren yoğun tedavilerine başladık. Şu an geldiğine göre daha iyi konumda. Yine tedavisi devam ediyor. Şöminenin, bir küçük dekoratif bir şöminenin bir anda işte yakıtı takviyesi aşamasında alev aldığı ve söndürülemede çok ciddi zorluklar çekildiği ve ev yangınına olayın dönüştüğü, 4 katlı bir evin bütün her taraf, çoğu alanının bir yanıklar içerisinde kaldığı bir öyküyle karşı karşıyayız. Bu tarz ürünler çok dikkat edilmesi gereken ürünler. Benzer hastalarımızın bizim neredeyse ayda 1 veya 2 tane minimum, ki bir kısmı polikliniğe geliyor. Onlar daha rahat, küçük vakalar ama ağır yaralı olarak kabul ettiğimiz ayda en az 2-3 vakamız oluyor. Bu tarz ürünlerin yakıtlarını kullanmak aşamasında çok dikkat etmek gerekiyor. Bu ciltteki hasarı uzun bir süre devam ediyor. Oradaki çeşme suyunda en az 15-20 dakika oradaki enerjinin alınmasını biz istiyoruz. Daha sonra temiz bir elbiseler olabilir. O enerji alındıktan sonra bir sağlık kuruluşuna başvurulması. Ev kazaları hayatımızın bir parçası. Güzel anlarımız kötü ana dönüşmemesi için bu tarz ürünler çok dikkatli, kullanım şartlarına riayet ederek veya çok kontrollü bir şekilde ve bu hastamızın olduğu ortamda da mesela biyoetanol malzemesi o bidon diğer eşi tarafından dışarı aktarılmış, dışarı atılmış. Bu atılmasa belki çok ağır yaralı olarak geleceklerdi. Daha kötü bir senaryo karşı karşıya kalacaktık. İz kalma durumları daha çok derin hasar görüp de o kriz yönetilemezse vücut orayı başka dokularla kapatmaya çalışıyor.
O durumlarda. İşte o duruma gitmemesi için biz kontrollü bir şekilde enfeksiyonu engelleyerek duruma kaymaması için maksimum özen gösteriyoruz. Evdeki ürünlerimizi dikkatli kullanalım. Çocukların olacağı veya bir ürün iş yerlerinde çok dikkat ederek bu tarz ürünler bize hayatımıza da zarar vermesin. Onlara dikkat edelim.